Паттӑрсен амӑшӗсем, паттӑрсен мӑшӑрӗсем, паттӑрсен ачисем. Ҫӗршыври хуласенче Раҫҫей шайӗнчи тӗрлӗ проект пурнӑҫланать. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫывӑх ҫыннисене халалланӑ ӗҫе Чӑваш Енре Олеся Яковлева йӗркелесе ярать. Мӗншӗн шӑпах паттӑрсен амӑшӗсем проектпа тимлесшӗн? Унта камсем хутшӑнма пултараҫҫӗ тата вӑл хӑҫан иртет? Ҫак тата ытти ыйтӑва хуравлама Олеся Николаевнӑна студие чӗнтӗмӗр. Ҫӗршыври нумай хулара паттӑрсен амӑшӗсем Раҫҫей шайӗнчи проект пурнӑҫланать. Чӑваш Енре йӗркелессине, Олеся Николаевна, эсир хӑвӑр ҫине илтӗр. Куракансене паллаштарар-ха, мӗнле проект вӑл? Ҫак проектӑн историйӗ мӗнле-ха пуҫланнӑ? Пӗлтӗр Екатерина Колотовкина «Паттӑрсен амӑшӗсем» проект пуҫарса янӑ. Ҫавна май ӗнтӗ кашни хулара хӑйне евӗрлӗ проектсем шутласа кӑларнӑ. Паттӑрсен амӑшӗсем, паттӑрсен ачисем, паттӑрсен мӑшӑрӗсем. Чӑваш Енре эпӗ «Паттӑрсен амӑшӗсем» проект пуҫарас терӗм, мӗншӗн тесессӗн Паянхи кун ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен амӑшӗсене, паттӑрӑн вӑрҫӑ хирӗнче пуҫне хунӑ салтаксен амӑшӗсене ман пӗрле пуҫтарас кӑмӑл ҫуралчӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир пӗр ҫемье, пирӗн пӗрле пулмалла яланах, пӗр-пӗрне пулӑшса пымалла. Мӗншӗн эсир шӑпах «Паттӑрсен амӑшӗсем» проекта суйласа илнӗ? Пурнӑҫ малалла тӑсӑлать. Тӑлӑха юлнӑ мӑшӑрсем тепре те ҫемье ҫавӑрма пултараҫҫӗ, анчах та аннесем вара яланах ачисемшӗн пурӑнаҫҫӗ. Ывӑлӗсен чӗрисем тапма чарӑннӑ амӑшӗсем яланах вӗсем хӑйсен ывӑлӗсемшӗн. Вӗсем вӗсене нихӑҫан та асран кӑлармаҫҫӗ, манмаҫҫӗ. Пуҫӗсене хунӑ салтаксен амӑшӗсен кӑштах та пулсан йывӑр хуйхисене сирес килет, ҫавна май ӗнтӗ ҫак проекта пуҫарас терӗм. Вӗсем пӗрле пуҫтарӑнсан, пӗр-пӗрне куҫран пӑхсан кӑштах та пулсан тен ҫӑмӑлланӗ тесе шутлатӑп. Амӑшӗн чӗри амӑшӗн чӗриех ӗнтӗ вӑл, мӗншӗн тесессӗн ывӑлӗсем ӗмӗрлӗхе куҫӗсене хупсассӑн вӗсен пурнӑҫӗ те малтанхи пек пулмасть, вӗсем пӗр вырӑнта тӑма пуҫлаҫҫӗ, малтанхи пек вӗсем савӑнмаҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ вӗсене ҫакӑн пек пӗрле пуҫтарса хӑйсем пӗр-пӗринпе паллашчӑр, хӑйсен хуйхине ҫурмалла пайлаччӑр тесе, чӗрисенче кӑштах та пулсан ҫӑмӑллӑх пултӑр тесе. Кашни аннене куҫран пӑхсан чӑнахах та питӗ йывӑр. Вӗсен куҫӗсем те малтанхи пек ҫунмаҫҫӗ. Ывӑлӗсем вилсен вӗсен куҫӗсем чӑнахах та сӳнеҫҫӗ. Ку проектӑн малашлӑхӗ те пур ӗнтӗ. Калӑр-ха тархасшӑн, унта амӑшӗсем ҫеҫ хутшӑнаяҫҫӗ-и? Пирӗн паттӑрла пуҫ хунисен хушшинче ашшӗ-амӑш ҫуккисем те пур. Аппӑшӗсем, йӑмӑкӗсем, тӑванӗсем юлнисем ӗнтӗ. Ҫак проект амӑшсем валли ҫеҫ-и вара вӑл? Паянхи куна илсессӗн анне вӑл яланах пӗрремӗш вырӑнта. Паян ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен амӑшӗсем тата паттӑрӑн пуҫне хунӑ салтаксен амӑшӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Анне вӑл яланах пирӗн пӗрремӗш вырӑнта. Тен, кайран вӑй-хӑват ҫитсессӗн татах ҫакӑн пек проект пулать. Унта ӗнтӗ аппӑшӗсем, йӑмӑкӗсем, Малалла ӗнтӗ мӑшӑрӗсен, ачисен проектне те тӑвасшӑн. Ҫитес вӑхӑтра амӑшӗсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе курав хатӗрлеме палӑртрӑмӑр. Ҫак курава ӗнтӗ шӑпах ҫывхарса килекен Аннесен кунӗ ячӗпе. Кӗҫех манӑн паттӑрсен амӑшӗсем юрӑ тухать. Ҫав юрӑпа эпир ӗнтӗ аннесен сӑнарӗсемпе клип хатӗрлесе кӑларасшӑн. Шӑпах ӗнтӗ ҫак проектра хутшӑнакан аннесен сӑнарӗсем ку клипра пулаҫҫӗ. Хальлӗхе ҫак проекта хутшӑнма 100 ытла анне кӑмӑл турӗҫ. Унта ӗнтӗ паянхи кун Тӑван ҫӗршыва сыхлакан паттӑрсен амӑшӗсем тата ӗнтӗ паттӑрӑн пуҫне хунӑ салтаксен амӑшӗсем пулӗҫ. Савӑнса пурӑнакан ҫын хуйхине ӑнланмасть. Олеся Николаевна, сирӗн алӑкран та инкек шаккарӗ ӗнтӗ. Тен, ҫак проекта пуҫарса ярасси ҫавӑнпа та ҫыхӑннӑ? Ҫемьере эпир виҫӗ пӗртӑван ӳсрӗмӗр. Эпӗ тата икӗ шӑллӑм. Питӗ туслӑ пурӑннӑ эпир, яланах пӗр-пӗрне пулӑшса пынӑ. Денис ҫемьере кӗҫӗнни пулнӑ. Те кӗҫӗнни пулнӑ май яланах Денис патне ачашрах туйӑмсем нумайтарахчӗ. Ҫак ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫлансан Денис хӑй ирӗкӗпе ҫапӑҫу хирне тухса кайрӗ. Шел пулин те унӑн пурнӑҫӗ кӗске пулчӗ. паттӑррӑн вӑрҫӑ хирӗнче пуҫне хучӗ. Вӑл пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа ҫулталӑк иртрӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак ҫухату маншӑн питӗ йывӑр. Эпӗ аппӑшӗ пулсан та мана питӗ йывӑр пулчӗ Денис ҫак пурнӑҫран уйрӑлса кайни. Аннене мӗнлерех йывӑр-ши у? Аннен чӗри мӗнле ыратнине эпир ӑна паллах курмастпӑр. Анчах та питӗ йывӑр аннесене. Анне кашни кун йӗрет. Ӑна питӗ йывӑр. Ҫавна май та ӗнтӗ манӑн ҫак «Паттӑрсен амӑшӗсем» проекта йӗркелес туйӑм тата ытларах та ҫуралчӗ. Паллах ӗнтӗ, ҫак проекта манӑн анне те хутшӑнать. Вӑл ҫак проектра хутшӑннӑ чухне ӗнтӗ, паллах, ытти аннесем хуйхӑ курнӑ аннесемпе пӗрле тӗл пулса хӑйӗн ывӑлӗ ҫинчен, манӑн шӑллӑм ҫинчен Денис Курсов ҫинчен каласа парать. Олеся Николаевна, эсир малтан та юрланӑ. Ун чухне савӑнӑҫлӑ ҫамрӑклӑхпа телей пирки ытларах ӗнтӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫлансассӑн сирӗн репертуар пӗтӗмӗшле урӑхланчӗ. Манӑҫми салтаксем юрра куҫҫульленмесӗр итлеме май ҫуккӑ. Ҫавӑн пекех эсир аннесем пирки те вӗсене халалласа та юрӑ ҫыртӑр. Чӑнахах та паянхи кун манӑн репертуарта вӑрҫӑ ҫинчен, салтаксем ҫинчен, ҫӗнтерӳпе кӗтетпӗр юрӑсем. Мӗншӗн тесен паянхи кун пирӗн ҫӗршыв ҫийӗн хура пӗлӗтсем иртнӗ чух эпӗ урӑхла пултараймастӑп. Кунашкал юрӑсене эпӗ, паллах, Шӑллӑм Денис пуҫне хунӑ хыҫҫӑн ҫыртарнӑ. Пӗрремӗшӗ ӗнтӗ вӑл тен ыран килет ятлӑ. Ӑна та ятарласа шӑллӑма халалласа ҫырнӑ. Юрӑ авторӗ Юрий Кашкӑр. Ун хыҫҫӑн эп пулмасан кам юрӑ ҫыртарнӑччӗ? Ун авторӗ Типшӗм Сашук. Нумаях вӑхӑт иртмерӗ, Юрий Кашкӑр шӑнкӑравларӗ. Манӑҫми салтаксем юрӑ ҫырнӑ. Ку юрра Олеся эсӗ кӑна юрлама пултаратӑн тесе мана сӗнчӗ. Чӑнахах та питӗ чуна витӗрмелли юрӑ пулса тӑчӗ. Паянхи кун чӑнахах та ҫак юрӑ кашни ҫынна куҫҫульлентерет. Ҫак юрӑсене юрлама пуҫланӑ хыҫҫӑн нумаях та вӑхӑт иртмерӗ, эпӗ пӗр интереслӗ тӗлӗк куртӑм. Пысӑках мар сцена. Эпӗ унта манӑҫми салтаксем юрӑ юрлатӑп. Хыҫалта экран ҫинче паттӑрсен сӑнарӗсем тухса пыраҫҫӗ. Эп юрлаймастӑп, хамӑн Дениса ытамлас килет, сӑмаххисене те манса карӑм. Денис питӗ хытӑ кӑшкӑрса ячӗ: «Юрла, Олеся, юрла!» тесе. Ҫавӑн хыҫҫӑн Денис вара ҫухалчӗ. Вӑранса карӑм та питӗ хытӑ хумхантӑм. Вара ӗнтӗ ҫак тӗлӗк хыҫҫӑн, тен, Олеся сан чӑнах та юрламалла тесе шутларӑм. Ҫакӑн хыҫҫӑн эпӗ концерт ҫине концерт йӗркелеме пуҫларӑм. Трактор тӑвакансен культура керменӗнче кашни района ҫитсе ҫакӑн пек патриотлӑ концертсем «Манӑҫми салтаксем» концерт кӑтартас тӗллевпе. Каларӑн те, Олеся Николаевна, эсир паян нумай хулапа ялта концерт йӗркелетӗр. Олеся Яковлева килет тесен халӑх та йышлӑ пухӑнать. Ҫакна эсир чапшӑн мар, шӑпах салтаксене пулӑшмалла хатӗрлетӗр. Пухӑннӑ укҫана вара ҫапӑҫу хирӗнче тӑрӑшакансем патне яма май тупатӑр. Паллах ӗнтӗ, пирӗн тӑнӑҫлӑха упракан салтаксене пирӗн пулӑшмалла. Ҫак ҫулталӑк хушшинче 20 ытла концерт йӗркелеме май килчӗ. Ҫак концертсенче сутнӑ билет укҫисене Артистсене тӳлетӗп те, аренда укҫи тӳлетӗп ӗнтӗ. Ытти укҫине вӑрҫӑ хирӗнчи салтаксене пулӑшу пама яратӑп. Районсене концертсемпе кайсассӑн, паллах, ҫав залра паянхи кун вӑрҫӑ хирӗнче ҫапҫакан паттӑрсен амӑшӗсем те пур. Шел пулин те, Вӑрҫӑ хирӗнче пуҫне хунӑ паттӑрсен амӑшӗсем те пур. Концерт вӗҫленсен вӗсем пыраҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ. Чӑнахах та мӗнпе те пулсан йӑпатас тесе вӗсене мӗнле те пулсассӑн вӗсен питӗнче йӑл кулӑ пултӑр тесен тем те кӑларса хума хатӗр. Анчах та нимӗн те тӑваймастӑн. Питӗ йывӑр пӗртен-пӗр тӗпренчӗке вӑрҫӑ хирӗнче ҫухатма. Унашкаллисем те пур. Ҫавӑнпа та концертсене кайсассӑн чӑнахах та юрлама та йывӑр. Манӑҫми салтаксем юрра юрланӑ чухне залри халӑх ура ҫине тӑрать. Залри халӑх ура ҫине тӑрсассӑн ку вӑл. Манӑҫми салтаксене нихӑҫан та манманнине, асра тытнине кӑтартать. Салтак пуҫне хуни вӑл ашшӗ-амӑшӗшӗн кӑна мар, тӑванӗсемшӗн кӑна мар, вӑл пӗтӗм тӑван ҫӗршывшӑн пысӑк хуйхӑ. Ҫакна ӗнтӗ, паллах, халӑх ура ҫине кар тӑрса ҫирӗплетни те паллӑ. Чӳк уйӑхӗнче иртекен «Паттӑрсен амӑшӗсем» проекта та эсир хӑвӑрӑн укҫапа йӗркелетӗр. Унта сирӗн стилистсем пулаҫҫӗ, фотографсем пулаҫҫӗ. Калӑр-ха, амӑшӗсен унта хутшӑнас тесессӗн мӗн тумалла, мӗн илсе пымалла, ӑҫта ҫырмалла, мӗнле пӗлтермелле хӑйсен кӑмӑлне? Ҫапла чӳк уйӑхӗн 19-мӗшӗнче эпир тӳлевсӗр тӗлпулу хатӗрлетпӗр. Ку проекта каласа хӑвартӑм, паянхи кун тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекен паттӑрсен амӑшӗсем тата паттӑрӑн пуҫне хунӑ салтаксен амӑшӗсем килме пултараҫҫӗ. Вӗсем ӗнтӗ хӑйсемпе пӗрле ывӑлӗн сӑнӳкерчӗкне, вӑрҫӑра тивӗҫсе илнӗ наградӑсене пӗрле илсе килме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех салтак карттусне пӗрле илме пултараҫҫӗ. Проектра стилистсем пулаҫҫӗ, фотографсем пулаҫҫӗ, телевидени килет. Аннесене ӗнтӗ кӑштах та пулсан кӑмӑлӗсене уҫма ӗнтӗ стилистсем вӗсене хитрелетеҫҫӗ. Проектра хутшӑнас тесессӗн мана Олеся Яковлева социаллӑ сетьсенче шыраса тупма пулать, ҫавӑнта ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Пур ҫырӑва та вӑхӑтлӑ хуравлама тӑрӑшатӑп. Аннесем ҫыраҫҫӗ, паллах, вӗсем кӑсӑкланаҫҫӗ, мӗнлерех иртет-ха ку проект тесе эпӗ вӗсене паллах ӑнлантарса паратӑп. Вӗсем ӗнтӗ хӑйсен килессине палӑртаҫҫӗ. Йывӑр пулсассӑн та вӗсем ҫак утӑма тума пултарни те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Проект вӗҫленнӗ хыҫҫӑн аннесем трактор тӑвакансен культура керменне концерта пыраҫҫӗ. Шӑпах ӗнтӗ ҫав кун эпӗ ӗнтӗ «Анне пурнӑҫ илемӗ» концерт йӗркелеме шут тытрӑм. Ҫак проект хыҫҫӑн аннесем Хӑйсен кӑмӑлӗсем пулсан концерта пыраҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле аннесен кӑмӑлӗсем уҫӑлччӑр тесе, хуйхи кӑшт та пулсан сирӗлтӗр тесе мӗн те пулсан тума тӑрӑшатӑп аннесене хавхалантарма. Ҫак кун сӑнӳкерчӗк ӳкерӗннӗ аннесене эпир кайран курав йӗркелетпӗр. Курав ӑҫта иртнине, проекта хутшӑнакан аннесене пурне те йӑлтах калатпӑр ӑҫта иртнине. Эпир вӗсемпе ҫыхӑну татмастпӑр, яланах вӗсене пулӑшса тӑма тӑрӑшатпӑр. Тен, малашне ҫӗнӗ проектсене те хутшӑнтарӑпӑр вӗсене.